KIA lockdown pa motibo di TBC. Nos a tuma nota cu siman pasa minister di Husticia a informa cu el a wordo a constata cu tin sprake di TBC. Ayera a duna un comunicado cu esaki ta mas peligroso, osea cu ta mas cu a wordo comunica den siman pasa. Laga nos pone asina, manera cu mi colega Jennifer a menciona caba, esaki no ta un caso cu a cuminsa di awo. Nos a comprende di minister cu di december caba parce esaki tabata andando. E den su overdracht no a di locual cu mi por a comprende den overdracht, esaki no a wordo comunica of parti di transparencia a bin padilanti cu el a menciona tambe cu como gobierno, ora cu gobierno tabata den caso cu nan bezig cu e asunto aki, no a comunica debidamente. Un cos ta sigur, den casonan asina aki, comunicacion ta sumamente importante, mas como cu minister a tuma cierto medidanan caba pa cuminsa e lockdown den KIA, nos ta ripara si cu awokinan cierto puyitonan ta saliendo for di macuto. Y mi ta kere ta importante cu nos para keto un rato riba kico realmente ta e traspaso. Traspaso ta hopi mas cu entrega un bunita dossier. Traspaso ta tambe na momento cu bo ta traspasa un caso asina cu nan, ta importante pa comunica esaki bon tambe den diferente departamentonan. Nos y ta importante pa tin mas claridad riba esaki. Ami lo bay haci algun pregunta, mirando cu ta un vraagstuk pa loke ta trata volksgezondheid. Nos lo bay haci algun pregunta na minister di Salubridad pa wak con e protocol awor riba, asina cu nos tin mas claridad riba esaki. Mi sa cu minister, segun mi ta awe mes lo tin reunion cu stakeholders pa trece claridad den e proceso. Pero ta sumamente importante pa den full e proceso di comunicacion tin transparencia. Y vooral, locual cu ta preocupa ami, ta na momento cu tin un traspaso, tin un overdracht, ta 2 siman pasa, tin un gabinete nobo y esaki no ta wordo bon comunica, of por lo menos e minister no ta na altura cu esaki ta asina urgente. Y mi ta kere cu esey ta un, mi ta kere, un punto di atencion pa nos, sigur di parlamento, pa ta hopi critico riba con e traspaso aki bay.